จากการนำเสนอของคาจาวนะคะในเคสของประเทศอินเดียเนี่ยเราจะพบว่าอินเดียเนี่ยได้ใช้กลไกยืดหยุ่นในความตกลง TRIPS เนี่ยเกือบครบทุกด้านเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงแรกที่เขานำเสนอมานะคะเรื่องการคัดค้านสิทธิบัตรเนี่ยเพราะว่าวิธีการคัดค้านสิทธิบัตรหรือว่า pre-grant opposition ของคัดค้านคำขอเนี่ยสามารถทำได้ตลอดเวลาจนกว่าสิทธิบัตรนั้นจะแกลนสิทธิบัตรนั้นจะถูกให้แต่ว่าในประเทศเราเนี่ยกว่าเราจะเจอคำขอที่ควรจะค้านเนี่ยมันเกิน3 เดือนไปหมดแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะแต่เราจะเห็นเลยว่าในกระบวนการต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าในเชิงกฎหมายเนี่ยเขาจะรอบคอบขนาดไหนก็ตามแต่เขาก็จะโดนลักษณะของการ backlash ก็คือการเข้ามาโจมตีแล้วก็ต่อต้านนะคะแต่แน่นอนมันก็ทำให้จากแค่ประกาศ CL แค่เพียงตัวเดียวเนี่ยยาที่เคยมีราคา 200,000 กว่ารูปีนะคะ 280,000 กว่ารูปีนะคะสมัยก่อนรูปีเนี่ยใกล้ๆกับไทยตอนนี้ก็ราคาน่าจะประมาณน้อยกว่าประมาณ 30-40% นะคะเหลือแค่ 8,000 กว่ารูปีแล้วไม่ใช่แค่ตัวเดียวมันทำให้บริษัทยายักษ์ใหญ่แห่กันมาลดราคาใหญ่เลยนะคะอย่างที่นิตยสารออนไลน์ Life Mint เนี่ยลงนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะและเราก็ได้ argument เรื่องหนึ่งที่พูดถึงเรื่อง R&D เรื่องการวิจัยและพัฒนาบริษัทมักจะพูดว่าเขาใช้เงินมากกว่า $2,000 ล้านสหรัฐในการวิจัยยาแต่ละตัวแต่เมื่อทางPatent Office สำนักสิทธิบัตรของอินเดียขอให้คุณก็นำเสนอมาสิคุณใช้อะไรบ้างอ่ะแต่ก็ไม่สามารถนำเสนอได้นะคะทีนี้มีเวลาสัก5 นาทีค่ะขอคำถามนะคะถ้าช้าเนี่ยดิฉันจะผ่านเลยนะคะ1 2 3ยกมือค่ะ1นะคะมีอีกไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวเราไปถกรอบหลังนะคะเชิญเลยค่ะก็จะถามเรื่องค่า royalty นะคะอย่างของอินเดียที่ทำ CL ค่ะอยากรู้ว่าบริษัทoriginal คือ buyer เนี่ยเขายอมรับค่า royalty จากบริษัท generic คือซิป้ากับ NATCO หรือเปล่านะคะที่ของเมืองไทยเขายังไม่เอาไปไม่รู้จะจ่ายเงินยังไงนะคะของอินเดียเขารับเงินไปหรือยังคะและอันที่2เนี่ยอินเดียมีประสบการณ์ในการทำ parallel importation หรือไม่คะActually, as far as supply is concerned, they are not paying any royalty to the buyer because they are under litigation. If Cipla wins, then they have to pay nothing, and if they lose, then they have to pay the compensation whatever they have earned, the account of profit and everything. But as far as the NATCO is concerned, now Patent Office while deciding the royalty they considered the UNDP and other guidelines as Kyle said and came to the conclusion that 6% is quite reasonable because this is a new medicine and effective for cancer treatment and but the IPAB fixed 7%, so they are bound by the IPAB order to give buyer a 7% of the royalty from their profit. Thank you. Yes. Now, yes, they are getting. Buyer, in fact, wanted 15%. So I think they are taking the money. And from what I understand, I think it is being given but we can cross-check that. On parallel import, did you mean a parallel import of medicines or generally any experience? There is a lot of experience on parallel import of electronic goods, not so much on medicines, but we did have a case that attempted to again limit the scope of our parallel import provision, and that case did not succeed. So India has a fairly wide parallel import provision, but as far as medicines are concerned, I don't think we've had too much experience yet with these cancer drugs and things. ในฐานะของผู้ดำเนินรายการนะคะมีคำถามหนึ่งค่ะคือในรายงาน301พิเศษ Special 301 Report เนี่ยอินเดียเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับไทยมาโดยตลอดนะคะคือ priority watch list นะคะอยากรู้ว่าที่อินเดียเนี่ยอย่างกระทรวงพาณิชย์อุตสาหกรรมหรือว่าสำนักสิทธิบัตรเนี่ยตื่นเต้นตกใจอะไรกับเวลาที่ถูกประกาศว่าปีนี้ก็ยังติดอยู่ใน PWL ไหมคะแล้วมีการพยายามแก้กฎหมายเพื่อจะได้หลุดจาก PWL ไหมอะค่ะ
India has been on this list many times, I think 2 times, 3 times. So this is a law actually under the, this is a US law. And it can be enforced, I feel, in US, and all the countries are free. Even they continue to put India on this watch list, or I don't think so. We are going to change our law in future. But the Prime Minister has said they can look into the issues of such issues, but government is, I don't know, I mean the Ministry of Commerce is, or my Ministry of Industrial Department policy, they have not taken any decision on whether to change the law or not. There is no such proposal so far. Just to add, in fact, before the 2000, because the amount of pressure, I couldn't go through that list, the amount of pressure that was coming out of the US from, every single government body, that it seemed that not only would we be on the priority watch list, but there was a question of potential sanctions. So India had an out-of-cycle review. We've had 2 US ITC investigations into India's trade and IP policies. And before the US Special 301 report came out this year, India made a public statement saying that if there were trade sanctions, then they would challenge the Special 301 at the WTO. And so I think the Commerce Ministry has actually taken a firm stand. I think there's 2 tracks of discussion where, of course, conversations are open with the US government. But I think the government has taken a fairly firm stand that A, the law will not be amended, and B, that they will not actually stand for any kind of trade sanctions or pressures. So India made an open statement saying that we will go to the WTO over the Special 301 if there are trade sanctions that are imposed. ค่ะก็ขอบคุณนะคะทีนี้เราข้ามมาอีกถึงอีกเรื่องหนึ่งจากเรื่องการบังคับใช้สิทธิ์โดยอันนี้เขาโดยเอกชนนะคะคือรัฐให้เอกชนทำมาถึงเรื่องแล้วสิทธิบัตรโดยสมัครใจนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่าหลายคนก็เริ่มชักสงสัยว่าโอ้โหถ้าเจอความยุ่งยากอย่างนี้ไม่ว่าจะเรื่องคุณภาพการจัดหานะคะแล้วก็ยังมาถึงเจอเรื่องกฎหมายเจอเรื่อง trade sanction เกินการกดดันแบบนี้เนี่ยลองหาวิธีอื่นไหมนะคะซึ่งข้อสังเกตของคุณคาจาวในใบสุดท้ายในการนำเสนอเนี่ยก็นั่นอาจจะไม่ใช่ทางออกแต่ว่าเราลองดูแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะให้คุณเอสตาบานบอรอนนะคะซึ่งตำแหน่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นหัวหน้าฝ่ายนโยบายที่ Medicine Patent Pool นะคะภาษาไทยก็น่าจะเป็นว่าองค์การจัดการสิทธิบัตรร่วมนะคะเพื่อนำเสนอเรื่องของการให้สิทธิ์ในสิทธิบัตรโดยสมัครใจค่ะเรียนเชิญค่ะ Thank you very much, Kanika, and thank you to the organizers for having invited me to be here and have an opportunity to share some experiences with you. I'm Esteban Borone. I'm from Argentina, but I'm now based in Geneva, and I apologize in advance to our interpreters because I have a tendency to speak very fast. I'll try to slow down so that what I have to say is interpreted correctly to Thai. Unfortunately, I don't speak any Thai, so I'll try and be very clear. So just to give you a little bit of an idea, this is what I'll be talking about is one experience that started 4 or 5 years ago, and the idea with this was in light of many of the medicines increasingly being patented in developing countries. And so the example Kajal mentioned, in India, 4,000 patents on pharmaceuticals, whereas before pharmaceuticals were not being patented in India. So in key countries of manufacturing of generic pharmaceuticals like India, increasingly you start seeing patents being filed and in some cases being granted. A similar trend in many other countries. And so it was back in 2008 at the World Health Organization, discussions on whether one could envisage having a patent pool that would negotiate voluntary licenses on new patented medicines. And that was a little bit the context in which this initiative started. And this is the first patent pool in the field of pharmaceuticals. And in many ways, it's an experiment. And I think 4 or 5 years later, we have some interesting experiences I'd like to share with you. So this is a little bit the trend I was telling you about. If you look at the antiretrovirals, so the HIV medicines, if you look at the old first-generation antiretrovirals and the second wave, if you wish, you can see quite a significant increase
in the filing of patents on these antiretrovirals in developing countries. And particularly striking, of course, is some of the countries that have been making antiretrovirals for the supply of many other developing countries. So countries like India, of course, China, Brazil, South Africa, where you see a very striking increase and a very large extent of patenting of new HIV medicines. And you also know that in the field of HIV, one thing that is very important from a treatment perspective is to the extent that it's possible to have fixed dose combinations. What that means is, for those of you not particularly familiar with HIV, it means combining several active ingredients into a single pill, and that is convenient for various reasons, including adherence, but also sometimes can facilitate procurement quite significantly. Now, what you start seeing is that some of the HIV medicines being patented, sufficient that one of the three ARVs that will be put into a pill be patented, and that could already impact on the development of the fixed dose combination by a generic manufacturer. Similarly, you could have situations in which all three patents have expired, but there is a patent on the combination, and in some countries combinations are being granted patents, in some others not, and that can result also in challenges. So finding a mechanism that would enable licensing in of the various patents on the various medicines in order for the development of these combinations. So Medicines Patent Pool is the organization I was going to briefly talk to you about. It was established in 2010, and the idea is to negotiate voluntary licenses. And this is an experience that the idea is really to try and see how far we can take this process. Voluntary licensing was not invented by the Medicines Patent Pool. It's been around. And the idea is to see, and often the way this happens, it happens as bilateral licenses between an originator and a generic manufacturer. In vast majority of cases, these are confidential licenses which you don't know the content, and that to the extent that we do know the content, we know there's often a whole range of restrictions. So the idea was to see whether we could inject a public health dimension into the voluntary licensing process, try to improve, reduce the restrictions, expand the number of people and countries who can benefit from these kind of endeavors. In addition to accelerating, so the idea is to try and get generic manufacturers. The competition among generic manufacturers is the most effective way to get the price down. And voluntary licensing can be one mechanism, certainly not the only one way to try and achieve that. In addition to accelerating access to affordable antiretrovirals, the MPP also seeks to facilitate the development of these new fixed-dose combinations. And a very important point, pediatric formulations. This is quite a striking feature about HIV medicines for children. The coverage is extremely low. Under 25% of the children needing HIV medicines worldwide are actually getting them, and there's many reasons for this. But one challenge is that we often don't have the right formulations. If you look at the formulations recommended by the WHO today as the preferred options for pediatric HIV treatment, none of the preferred options for first line exist in fixed-dose combinations appropriate for use in children of those age groups. So there is a real challenge there about this. And of course, the incentives to develop these new pediatric formulations are often missing because the vast majority of children with HIV live in the poorest countries. So the licensing process can also be part of a process to promote and facilitate the development of the needed pediatric formulations. This is the way the system works. We're an organization that was established and fully funded by UNITAID, which is hosted by the World Health Organization. We're entirely a public health organization, and make that clear, there's no funding from pharmaceutical industry into the Medicines Patent Pool. So this is sort of the basic model of how this
intends to work negotiating licenses from the patent holders, licensing it out to generic manufacturers to make them available in developing countries, and enabling the competition that brings the price down. These are the licenses that have been negotiated to date. You will see that there are different types of licenses for different types of products. Some are pediatric formulations, as I mentioned. Some are drugs that are currently recommended by the World Health Organization. And there's also, and this has been a strong emphasis, on new antiretrovirals, the sort of the medicines of the future. If there's a new drug that looks promising and we want it to be available by generic manufacturers, and if these drugs are patented in the key countries of manufacture, if you want to have this drug in 3 or 4 years' time, you have to make sure right now that that development starts, because that's how long it can take to develop these new formulations, these new antiretrovirals. And if they're patented in countries of manufacture, you need to negotiate a license or do something to enable those developments. So the focus on new antiretrovirals has been a very strong focus for us. And this is one of the reasons why that's the case. If you look at historically, from the moment a new HIV medicine has been approved in the US by the Food and Drug Administration, until you had at least 2 generic manufacturers competing on the market to try and get the price down, this is how long it has usually taken. It's often been more than 7 years, and in some cases you don't have a generic manufacturer yet. I think this timeline can be brought down significantly, and this is what we're trying to do. Can we get the new medicines for HIV available by several generic manufacturers within 3 years? That's probably still too long, but it's probably what's doable right now, but we would like to gradually reduce that timeline further and further. We launched last year the Pediatric HIV Treatment Initiative, the PHTI, and the objective of that was really to try and enable the development of these pediatric formulations that are needed. But I'm going to go fast because I want us to zoom in on one case study that I think is important. These are some of the results to date. Okay, so there's 14 generic manufacturers who are working with us. 12 antiretrovirals licensed to the medicines patent pool, 59 sub-licenses, etc., etc. The projected savings of 1.4 billion is a conservative estimate. It probably will be significantly more than that. So let's zoom in on one case study, which I think is an interesting one, to see how this mechanism can contribute to enhancing affordability and hopefully drugs being available in the right formulations. Of course, as I said many times before, this is one way and one mechanism. Thank you, Kanika. So dolutegravir is a promising new HIV medicine. It was approved by the US FDA in August 2013. In clinical trials, it showed superiority over key first-line medicine efavirenz, that is being widely used today, with lower side effects. It has become already part of preferred first-line regimens in the US, while the efavirenz-based regimen has been downgraded as an alternative regimen. The drug is not currently being used in developing countries. It's very recent, but it probably would be part of the future HIV treatment. Now, what needs to happen for that to be possible? Several things. First is rapid availability of generics in the right formulations and at affordable prices. It will be very, very difficult to get this drug recommended unless that's the case. We also need data on use of dolutegravir in resource-limited settings, and in particular by people co-infected with tuberculosis and by pregnant women, and that's something that's also required. And that's, of course, an area where the medicines patent pool does not really play a role, but this is also a key precondition. Now, what's been the situation in relation to dolutegravir? The patent holder access policy on dolutegravir until 2014 was that it was willing to issue voluntary licenses for 67 countries. That was countries in sub-Saharan Africa, least developed countries, and low-income countries. Okay, so it was doing it on a bilateral basis with pharmaceutical companies in relation to other HIV medicines, not dolutegravir itself. And there were tiered prices for some other middle-income countries, but not generic competition necessarily, unless there were no patents for those drugs. So when the medicines patent pool got in, it
reached out to the patent holder to see if it was possible to negotiate voluntary licenses. In 2000, at the time when we started, dolutegravir was clearly the most interesting drug by that specific company. This company is called ViiV Healthcare and is part of the GSK group. The most interesting drug was dolutegravir, but it was still under clinical trials. So we started with a drug called abacavir, which was, and we got a pediatric license. Abacavir is recommended by the World Health Organization for pediatric use. And this enables 118 countries to benefit from this pediatric agreement. In 2014, following approval of dolutegravir, negotiations began on licenses for dolutegravir adult and pediatric formulations. So the originator company in this case was keen to wait for approval and then start negotiations for the medicines patent pool. So in 2014, in April, we got the license from dolutegravir from ViiV. Sorry, this is. So in 2013, August 2013, the negotiations started. That's a mistake, and then in April it was announced. Yeah. So what was the geographic scope of this license? So as this is a voluntary mechanism, what we're trying to do is to try and convince the pharmaceutical company to go as far as we can possibly take it, allow as many countries as possible to benefit under the least restrictive terms and conditions possible. The original geographical scope of the manufacturer was, as we said, 67 countries. So that was already in the previous access policy. So there were 6 additional middle-income countries where patents were either pending or granted that we managed to convince the patent holder to include in the license. And these are Egypt, India, Indonesia, Philippines, Turkmenistan, and Vietnam. And this was done through negotiations and discussion to convince them to allow more countries to be able to benefit than had been the case before. In addition, we negotiated strong provisions that would ensure that generic dolutegravir could be bought by any other country, any other middle-income country. So over 15 middle-income countries are able to benefit from this, in which dolutegravir is not patented, but even if the product is patented in the country of manufacture. So they would be able to import from a country where the dolutegravir is patented. And that's a very strong provision, which I think is key, because a vast majority of countries are relying on imports from countries like India. So having provisions that ensure that you can buy a generic product, even if the product is patented in the country of manufacture, is very important. In India, the patent is currently pending, and we'll see what happens in relation to that. So and Thailand falls. We'll look at the case of Thailand, but Thailand is one of the countries in which dolutegravir is not patented, so potentially could benefit from that if they wanted to import the drug. So the total number of countries able to benefit is approximately 127 countries, where 93.4% of people with HIV in developing countries live. There's also a pediatric license, which includes 121 countries, and in addition to countries with no patents who would also be able to import, as explained above. So this takes it up, and this countries that account for over 99% of children with HIV. Now, other features of the license: the generic manufacturers can make the product anywhere in the world. They can be based anywhere in the world. They can create new fixed-dose combinations containing dolutegravir, and this is key because many people have noticed that the dolutegravir, being a very interesting new drug, has not necessarily been developed in the most interesting formulations, in the most interesting combinations, according to the WHO recommendations. One would probably want to see dolutegravir be combined with tenofovir, and the license caters for that, and the generic manufacturers, of course, would be able to do that. The generic manufacturers can challenge the patents, they can terminate the license at any point in time. They can also supply any of the other countries that are not in the license that issue a compulsory license. So it's very explicit about that. So if we're able to, 127 countries are able to benefit directly, if another country outside of that territory where there is a patent issues a compulsory license, they would be able, our generic manufacturers, our licensees, would be able to sell to that country. So as you see, it can very much complement different access strategies can be complementary, and it's important to find ways to make that happen. It includes waivers on data exclusivity where applicable, and the license is fully public on the MPP website. And transparency of the licenses has been a key feature of the MPP licenses, which is
quite unprecedented in the pharmaceutical field. Before our licenses, companies were not making licenses publicly available. We now have 9 generic manufacturers that have already taken a license from the MPP on dolutegravir and are working on developing generic formulations, including formulations, new combinations, which hopefully will come. And it's estimated that over 500 million would be saved thanks to the MPP license, and this is a conservative estimate. What about dolutegravir in Thailand? Dolutegravir is not patented in Thailand. So you see neighboring countries like Indonesia, Philippines, and Vietnam, where it is patented, will be able to benefit from this license. Dolutegravir is not patented in Thailand, so of course local manufacturing can happen without needing a license. However, to the extent that Thailand may be willing to import the active pharmaceutical ingredient of dolutegravir, they will be able to do that. The license caters for that, and there are suppliers of API which our licensees would be able to sell that to Thailand if for local manufacturers. And to the extent that Thailand may also want to import the finished drug formulation from MPP licenses, of course they will also be able to do that. So what are the conclusions? Well, voluntary licenses negotiated by the MPP are one important avenue to obtain accelerated access to new patented ARVs in developing countries. Over the past years, the MPP has obtained licenses covering countries with over 90% of people living with HIV. Of course, this is not 100%, and one would ideally want to see geographical scope being expanded, and wherever any restrictions remain, to get rid of them. So it's part of a process to try and make voluntary licensing more public health oriented to the extent possible. New formulations are being developed, including key formulations for children that have been missing for a long time. MPP licenses can act in a complementary manner with other access strategies. Like my time is over? Oh, sorry, I was on the microphone. And as voluntary licensing becomes widespread, it's important that key public health-oriented terms are included, and the MPP is one attempt to try and do that to the extent possible. And right now we're operating only in the field of HIV. There are discussions ongoing as to whether we should or not also get into tuberculosis or hepatitis C, and no decision has been taken on that yet, and we'll see where that takes us. Thank you very much. ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะซึ่งคุณเอสตาบันก็ได้พูดถึงข้อดีนะคะที่องค์การจัดการทรัพย์สินสิทธิบัตรร่วมเนี่ยนะคะจะนำเสนอให้กับประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็ประเทศด้อยพัฒนาได้นะคะแต่ว่าถ้าเราจะดูเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่เราอาจจะสงสัยอยู่นิดหน่อยไม่ว่าจะเป็น100 กว่าประเทศที่ครอบคลุมอยู่ภายใต้สิทธินี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รวมประเทศกำลังพัฒนาที่มีรายได้ระดับกลางอย่างประเทศไทยนะคะแล้วประเทศไทยเนี่ยก็จะได้จากกรณีตัวอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นกรณีที่มันไม่เคยมีการมาขอสิทธิบัตรยาตัวนั้นในประเทศไทยเท่านั้นซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวจะให้คุณเฉลิมศักดิ์กิติตระกูลซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานการรณรงค์การเข้าถึงยาของมูลนิธิเข้าถึงเอดส์เพิ่มเติมนะคะเรียนเชิญค่ะครับสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณผู้จัดนะฮะที่ให้โอกาสมานำเสนอในวันนี้นะครับก็จะนำเสนอในส่วนเรื่องของผลกระทบของ VL หรือ Voluntary Licensing ว่ามันมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นก็จะขอพูดถึงภาพกว้างๆก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่เราเจออยู่ในเรื่องของการเข้าถึงยานอกจากเรื่องของยาจำเป็นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับในปัจจุบันก็จะมีเรื่องของภัยหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะว่าในเรื่องของ NCD หรือว่าโรคที่ไม่ติดต่อเนี่ยก็มีผู้ป่วยในกลุ่มนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะในขณะที่ประเทศไทยนี่ก็กำลังก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุซึ่งก็จะมีเรื่องของภาวะเจ็บป่วยแล้วก็มีเรื่องของยาจำเป็นในโรคเรื้อรังเนี่ยตามมาด้วยนะครับรวมถึงโรคที่ถูกละเลยต่างๆที่บริษัทยาไม่สนใจที่ให้ความสำคัญในการที่จะผลิตเพราะว่ากำลังการซื้อของผู้ป่วยในกลุ่มประเทศยากจนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับรวมถึงโรคที่เคยเป็นแล้วก็กลับมาระบาดใหม่อันนี้ก็จะเป็นภาวะที่เพิ่มเติมขึ้นมาในเรื่องของระบบสุขภาพในประเทศไทยนะครับพอพูดถึงว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเนี่ยมันมีอุปสรรคอย่างอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับหลักใหญ่ๆเลยก็คงไม่พ้นเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาหรือ IPR นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวอุปสรรคสำคัญที่ทำให้ยามีราคาแพงแล้วก็คนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้นะครับนอกไปจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการเจรจาข้อตกลงกับเขตการค้าเสรีเนี่ยก็เป็นอุปสรรคสำคัญอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าในการเจรจาข้อตกลงเหล่านั้นพยายามที่จะนำเสนอข้อผูกมัด
ในเรื่องของทรัพย์สินปัญญาเนี่ยที่มีความเข้มข้นมากไปกว่ามาตรฐานขององค์การการค้าโลกนะครับซึ่งเราเรียกว่า TRIPS Plus นะครับในเรื่องนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีมาตรการหรือนโยบายสากลอื่นๆที่กดดันประเทศไทยเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างตัวอย่างเช่นในเรื่องของ ACTA หรือว่าข้อตกลงว่าด้วยการต่อต้านสินค้าปลอมแปลงที่พยายามที่จะขยายนิยามของคำว่ายาปลอมมากไปกว่าในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยไปครอบคลุมถึงเรื่องของสิทธิบัตรเรื่องของทรัพย์สินปัญญาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงมาตรการพิเศษ301ซึ่งประเทศอเมริกาเนี่ยมักจะชอบใช้นะฮะแล้วก็ได้ใช้กับประเทศไทยไปแล้วตั้งแต่ปี 2007 หลังจากที่เราประกาศใช้ CL ไปก็จับประเทศไทยขึ้นบัญชีดำว่าเป็นประเทศที่ละเมิดทรัพย์สินปัญญาของอเมริกาจนถึงณปัจจุบันก็ยังอยู่ในลิสต์อันนั้นอยู่นะครับอยู่ในประเภท PWL นะครับพยายามที่จะกดดันให้ประเทศไทยแก้ไขกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาให้เข้มงวดในนัยสำคัญก็คือให้ไปสอดคล้องกับ TRIPS Plus Provision ต่างๆนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการล็อบบี้หรือวิ่งเต้นภายในประเทศพยายามให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายให้สอดคล้องกับสิ่งที่อเมริกาเองหรือสหภาพยุโรปเองเนี่ยเรียกร้องในการเจรจาข้อตกลงเขตการค้าเสรีซึ่งปัจจุบันเห็นได้อยู่ก็คือเมื่อวานนี้ในเรื่องของกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างที่พยายามจะเข้าครม.ไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับซึ่งในระยะสำคัญตรงนี้เราก็จะเป็นกังวลในการที่จะไม่ให้ประเทศมีมาตรการป้องกันตัวเองในเรื่องของความมั่นคงทางยาโดยที่การที่ให้เปิดตลาดในส่วนนี้โดยที่จะองค์การเภสัชกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะมีมาตรการพิเศษในการช่วยเหลือในการที่จะสร้างความมั่นคงการเข้าถึงยาให้ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพรบยาฉบับที่ภาคประชาชนพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ขอให้แก้ไขอันนั้นก็ถูกเตะถ่วงมาจนณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เข้าเพราะว่าสิ่งที่ภาคประชาคมสังคมเสนอคือให้มีการชี้แจงโครงสร้างราคายาเข้าไปเพราะว่าอุตสาหกรรมยาข้ามชาติมักอ้างอยู่ตลอดเวลาว่าที่ยาแพงเนี่ยเพราะว่า R&D ค่าใช้จ่ายเรื่อง R&D จะสูงมากแต่ไม่เคยชี้แจงชัดเจนว่ามันสูงเท่าไหร่อาจจะเห็นในกรณีของอินเดียก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีการบิดเบือนไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอกนะฮะแล้วก็ข้อมูลเนี่ยก็ชี้แจงแบบถูกบ้างผิดบ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้เรามีฐานข้อมูลที่จะเช็คกลับได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสูงอย่างที่คุณอ้างมาหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นอุปสรรคเพิ่มขึ้นมานะครับแต่อย่างไรก็ดีมันก็ยังพอมีความหวังอยู่บ้างนะครับหลังจากที่มันเรื่องของมาตรการใช้ CL เนี่ยค่อนข้างจะยากขึ้นเรื่อยๆมีน้อยประเทศที่กำลังพัฒนาน้อยประเทศที่จะนำมาตรการนั้นมาใช้ก็มีคนที่พยายามคิดว่ามันควรจะมีกลไกอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าอย่างเช่นในเรื่องของสนธิสัญญาว่าด้วยเรื่องของ R&D นะครับหรือจะเป็นเรื่องของระบบ price funds หรือจะเป็นเรื่องของ patent pool ซึ่งคุณเอสบาได้นำเสนอไปหลักการใหญ่ๆก็คือต้องการที่จะปลดล็อกในเรื่องของการพัฒนายาขึ้นมากับเรื่องของสิทธิบัตรให้มันแยกออกจากกันเพราะว่าที่มันทำให้ยาแพงเนี่ยเพราะว่าเขาชอบอ้างว่าไอ้ค่าตรงนี้มันแพงมันเลยต้องทำให้มีการจ่ายและทำให้มีสิทธิบัตรเนี่ยมีราคาและยามีราคาแพงมากขึ้นพยายามที่จะปลดล็อก2สิ่งนี้ออกจากกันนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็มีผลออกมาเป็นรูปธรรมในเชิงขององค์กรหรือโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นในระดับสากลว่าพยายามที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของการเข้าไม่ถึงยาโดยที่จะใช้ในเรื่องของทางอื่นที่ไม่ใช่เรื่องทรัพย์สินปัญญานะครับรวมถึง medicine patent pool เหมือนกันด้วยนะฮะก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของความพยายามในส่วนนี้นะครับเมื่อพูดถึง voluntary licensing มันคืออะไรก็จะอธิบายแบบเร็วๆนะครับอันนี้ผมไปขอยืมมาจากเว็บไซต์ของทางองค์การอนามัยโลกนะครับมันก็เป็นสัญญานะฮะที่ทางผู้ทรงสิทธิบัตรเนี่ยทำกับองค์กรหรือว่าหน่วยงานหนึ่งในประเทศหนึ่งนะฮะโดยที่มุ่งหวังว่าราคาต้นทุนในการผลิตยาเนี่ยมันน่าจะถูกลงนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็จะมีเงื่อนไขอยู่ในนั้นนะฮะว่าเมื่อคุณได้สิทธิ์ที่จะไปผลิตตรงนั้นแล้วเนี่ยคุณทำอะไรบ้างเช่นคุณได้สิทธิ์ผลิตได้สิทธิ์การส่งออกหรือว่าการที่จะ distribution หรือว่าการกระจายยาออกไปแต่มันก็มีข้อจำกัดว่ากลุ่มประชากรหรือกลุ่มผู้ป่วยแบบไหนบ้างที่จะได้รับหรือว่าจำนวนเท่าไหร่หรือในประเทศไหนอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่อยู่ในนั้นแต่ยังไงก็แล้วแต่มีข้อสังเกตว่าจริงๆแล้ว voluntary เนี่ยมันเป็นไปเพื่อต้องการที่จะทำให้ยาราคาถูกลงได้จริงหรือไม่ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเป็นในเชิงของการที่จะการเปิดตลาดมากกว่าที่ทำให้ราคายาเนี่ยลดลงจริงๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ voluntary licensing นะครับอันนี้ผมขอยืมสไลด์มาจากของคุณเอสตาบานซึ่งเคยมาคุยกันเมื่อประมาณ
มาณสัก4 ปีก่อนพยายามอธิบายว่า Methylene Pattern Pool คืออะไรหลักการใหญ่ๆก็คือมันจะมีพูลหรือว่าสระหรือว่ากล่องตรงกลางนะครับโดยที่ผู้ทรงสิทธิ์เนี่ยจะเอาสิทธิบัตรเนี่ยมาหยอดเอาไว้นะครับแล้วก็บริษัทยาชื่อสามัญถ้าต้องการที่จะผลิตยาเหล่านี้ก็มาขอใช้สิทธิ์จากกล่องตรงนี้นะฮะโดยจ่ายค่าชดเชยให้ตามที่ตกลงกันแล้วก็นำสิทธิบัตรอาจจะตัว2ตัวเนี่ยมาผลิตเป็นยานะครับซึ่งหลักๆเนี่ยจะไม่ใช่ยาที่แบบเป็น new innovation จริงๆนะครับจะเป็นการยาลักษณะเป็นของfixed dose combination หรือเป็นเรื่องของเป็นยาในสูตรเด็กนะฮะหรือเป็นยา generic อันนั้นคือจะเป็นหลักการใหญ่ๆของ patent pool แต่ไม่ใช่ว่าเป็น new identity อะไรขึ้นมาอันนั้นคือเป็นหลักการของ patent pool นะครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะ patent pool ว่ามันเกิดอุปสรรคหรือมันมีปัญหาอะไรนะครับประการแรกในเรื่องของมีข้อจำกัดในเรื่องของการที่ประชาชนจะเข้าถึงยาที่เป็นผลจาก patent pool เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้วไม่ได้เกิดขึ้นได้กว้างขวางแบบนั้นจริงๆด้วยข้อจำกัดว่ายาที่เกิดขึ้นภายใต้โครงการนี้จะใช้ได้กับบางประเทศเท่านั้นที่ทางผู้ทรงสิทธิ์ใส่ตัวสิทธิบัตรเข้ามาจะกำหนดไว้เลยว่าใช้ได้กับผู้ป่วยในประเทศไหนบ้างหรือว่าใครที่จะผลิตได้บ้างซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยของ patent pool medicine patent pool เนี่ยก็จะให้สิทธิ์กับบริษัทยาชื่อสามัญอินเดียส่วนมากเป็นผู้ผลิตนะครับแล้วก็กำหนดไว้ว่าประเทศไหนที่จะซื้อยาจากโครงการนี้ผ่านบริษัทในอินเดียได้บ้างอันนี้ก็มีข้อจำกัดนะครับอันที่สองเนี่ยเรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ศักยภาพในการที่จะผลิตยาภายในประเทศเองลดลงเพราะว่าไปหวังพึ่งนะครับของยาที่จากภายใต้ของ voluntary หรือ patent pool แล้วนะครับก็คือประเทศก็ไม่ต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมในเรื่องของยารวมเม็ดหรือยาสูตรเด็กอื่นๆมากขึ้นไปกว่านั้นเพราะว่าก็รอpatent pool บอกมาว่ามียาตัวไหนบ้างแล้วไปขอซื้อจากตรงนั้นมันก็จะไม่เกิดการพัฒนาในการผลิตยาภายในประเทศนะครับอันที่3เนี่ยมันเป็นเรื่องของมันทำให้การแข่งขันของยาชื่อสามัญเนี่ยด้อยลงนะครับเพราะว่ามันคล้ายๆการหัวกันนะครับเพราะว่าเจ้าที่ผูกขาดตลาดก็ไปหัวกับเจ้าที่เป็นคู่แข่งแล้วว่ามาเซ็นสัญญากันนะภายใต้ voluntary license หรือ patent pool เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ไม่มีคู่แข่งเข้ามาแข่งขันในตลาดมันทำให้เกิดไม่เกิดการแข่งขันเมื่อไม่เกิดการแข่งขันราคามันก็ไม่ได้ถูกลงเท่าที่ควรจะเป็นนะครับมันไม่ใช่การแข่งขันโดยเสรีนะครับอันที่4เป็นเรื่องของมาตรการบังคับใช้สิทธิ์หรือ CL อันนี้เห็นผลชัดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เป็นข้ออ้างว่ามันมี voluntary license แล้วหรือว่ามันมี patent pool แล้วเนี่ยเรื่องของ CL เนี่ยก็สามารถที่จะระงับได้เพราะมีช่องทางอื่นที่จะใช้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ commercial license เป็นมาตรการสำคัญนะครับที่ประเทศต่างๆเนี่ยสามารถพึ่งตัวเองได้อย่างน้อยเนี่ยเป็นมาตรการที่ใช้ขู่หรือทำให้บริษัทยาข้ามชาติอย่างน้อยเกรงใจที่จะลดราคายาได้บ้างนะครับอันต่อมาที่เรามองว่ามันเป็นปัญหาคือในการเจรจาระหว่างของ medicine patent pool กับบริษัทยาที่สนใจที่จะสละสิทธิบัตรเข้ามาในพูลเนี่ยมันเป็นไปในเชิงลักษณะมันไม่ได้เปิดเผยว่าคุยอะไรกันต่อรองกันแบบไหนประเทศไหนจะได้ประโยชน์บ้างประเทศไหนจะเสียประโยชน์บ้างเนี่ยมันไม่มีการพูดเราจะรู้ก็ต่อเมื่อมีประกาศเมื่อเซ็นสัญญาออกมาแล้วนะครับอันนี้คือมันขาดการที่จะมีการมีส่วนร่วมของภาคประชาคมแล้วเราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันไปบ้างนะครับจากตัวไลเซนส์แรกที่ทาง Medicine Patent Pool ทำเนี่ยมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ในแวดวงภาคประชาสังคมทำให้เกิดความแตกแยกกันนะครับเพราะว่าประเทศที่ได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็จะรู้สึกว่าอันนี้มันดีแต่ประเทศที่เสียผลประโยชน์หรือไม่ได้อยู่ในตัวสัญญาณเนี่ยก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันไม่ถูกอยู่ในสัญญาณนั้นเวลาคุยกันในระดับสากลแล้วเนี่ยมันให้เกิดความแตกแยกมันทำให้เสียงของภาคประชาสังคมเนี่ยไม่เป็นทางในทิศทางเดียวกันเพราะว่ามีบางคนได้ประโยชน์บางคนเสียผลประโยชน์นะครับ